sa gitsit ulit sipo. Kilagalapaw na suboksin at tusulunit malugin ihalugit. Ano ko sa ritsini o kasin ng ikaluwa gutagutip to sa gagud ni pitunganit susuni. Guti tamani pinosisigut kanormitan nila hanganit sinit ilagi sigut kano ito kan ngagriusu akang ilari artigu sukan na sa luni uagut sigu atigu. Taranit kamamuring erlasugut kamay lutan alaga ilagi iput. Guti tamani pinosisigut guti tamani pinosisigut. Kalutuarin akan ngitsudim minutigu apuluh lutamasa iluani ngerahlan ngikangata kanaruyusui dihyaw tumingit bilior tarput sulisi sududan arsakut sakinah nuipad malugi sari akarput ekarsimang naruking orna ingarlakinet. Guti tamani pinosisigut kanomitan nila nganit sinik ilagi sigut ano ito kang aruyuyusu akang ilari artigu sukang gasar luni uagut sigu atigu. Kanokut sitsigisin nanersonalun ilarpu danersabtu sarnarpai tamanotut sillugi aterpugut kelyu pavatanu gutip tigularpai kamasinatu masa. Guti tamani pinosisigut guti tamani pinosisigut.